the battle to them. Siemano gracze Rise of Kingdoms. Powiem wam dzisiaj tylko tak, że filmik to będzie o czymś, co planowałem nagrać już wam jakiś czas temu, lecz nie miałem jeszcze żadnych potwierdzeń od Lilith i nie miałem żadnych jeszcze potwierdzeń dotyczących też graczy, którzy wyrażali chęci do pomocy przy zorganizowaniu drugiego w Polsce Boomfire Gatheringu. Mieliśmy już jakiś czas temu ten temat poruszać. Rozmawialiśmy o tym ze Snowem w grudniu, kiedy nagrywaliśmy filmik a propos Boomfire i naprawdę liczyliśmy, że zrobimy go trochę wcześniej. Niestety czas i też tutaj też obowiązki, które też miał Snow, ja też kwestie tam, że chorowaliśmy, styczeń, luty nie pozwoliły nam w ogóle się na tym skupić, w ogóle przegadać tego tematu tak dokumentnie. No ale mamy kwiecień, no i w czerwcu będzie rok od naszego ostatniego spotkania, które było w Warszawie. Na ten moment powiem wam, że w tym roku, z tego co na razie dostaję informacje od Lilith, chcę tylko po prostu dostać oficjalne potwierdzenie na piśmie, które oni zawsze tam jakby tam z elektrycznym pismem potwierdzają od teraz osobowej osoby, która tym się zarządza, bo AGOS się tym niestety już nie interesuje, jest inna osoba tego wyznaczona. Chcę po prostu dostać potwierdzenie, że tak, że możemy działać i ja już mam nagrane parę pubów i restauracji, z którymi już rozmawiałem. Wiem, że jest paru już chętnych, którzy chcą przyjechać. Mogę już powiedzieć w tym momencie, jeżeli nam wszystko pozwoli, jeżeli chodzi o kwestie daty i te puby, restauracje, z którymi rozmawiałem, wszystko się ułoży tak, jakbym chciał, to drugi Boomfire będzie gdzieś pod koniec czerwca, prawdopodobnie w ostatni weekend czerwca, będzie oczywiście to sobota. Nie chcę też podawać tak dodatkowy, i wiecie, od razu pewnych dat, bo jeszcze nie wiem jak to będzie. Ogólnie chciałem, żeby to zorganizował Snow, który to robił pierwszy raz, lecz no tak mówię, no ma tam obowiązki, ma tam swoje sprawy, więc nie ma czasu na to, więc ja po prostu stwierdziłem, że zorganizuję w tym roku ja. Ja wszelkie informacje a propos Boomfire też troszeczkę wam będę na bieżąco wrzucał. Też pokażę wam, jak będzie to wyglądało, jaki będzie zapis. Ja ogólnie planuję, z tego co do mnie piszecie, około 25 do 50 osób. Jeżeli będzie więcej chętnych, no to powiem wam, jak to wygląda. Ogólnie, jak wiecie, w tamtym roku Boomfire był pierwszym w Polsce w Warszawie. Mieliśmy to w restauracji Bolek. Było naprawdę miło, fajnie, gdzie na początku miało być naprawdę dużo z tego, co widziałem listę. Tak jak rozmawiałem wtedy ze Snowem, no to ta lista też wiadomo się co chwilę zmniejszała, bo wyszło wiadomo to, że Lilith nam nie dała żadnych informacji dotyczących tych opłat, czy jest jakaś w ogóle szansa, żeby oni pokryli na fakturę proformę, nawet jeżeli byśmy mi w im języku wysłali tą fakturę, żeby mieli wszystko pewne, że nie robimy ich tam gdzieś tam na lewo. Żeby mieli wszystko ogarnięte, lecz Liz po prostu stwierdziła, że w takich wypadkach po prostu zrobimy tak, żebyśmy my to pokryli, głównie Snow, bo on to był głównym organizatorem, a potem oni go rozliczą po miesiącu, więc no to była taka opcja, która ciężko była do zrealizowania moim zdaniem. Tym bardziej, że nie wiedzieliśmy, jak oni tam się do niektórych rzeczy też stosują. W tym roku podobna była informacja, też była propozycja taka od nich, lecz stwierdziłem, że możemy to rozwiązać tak. Rozwiązaliśmy to rok temu, wiem, że dużo ludzi się na to zgodziło i wiem, że też, jakby tak powiedzieć, sami stwierdziliście, że fajnie, żeby coś takiego było, żebyśmy nie musieli jakby tak powiedzieć, brać całej odpowiedzialności z tego zorganizowania na siebie. No i do tego coś dołączyłem. Na pewno będzie oddzielna taka ankieta, formularz związany z tym drugim Boomfire Gatheringiem, gdzie ja wam go udostępnię, jak już będę pewny, że Boomfire się odbędzie. Podam wszelkie daty, godziny i miejsce spotkania. Potrzebuję na to troszeczkę czasu, żeby to zorganizować. Na pewno muszę miesiąc przed imprezą mieć już ogarnięte, jeżeli chodzi o wysłanie listy, jeżeli chodzi o dostanie też, jakby tak powiedzieć, od Lilith wszystkich gadżetów, bo oni też muszą wiedzieć, ile osób będzie mieli, bo to jest też uzależnione. Im więcej osób, tym więcej też wiadomo, tych będzie nagród lub też tych giftów powrzucane od nich. No i też to, co ustaliliśmy w tamtym roku, czyli
No w tym po prostu zrobimy coś takiego, jak zrobimy zrzutkę, czyli jeżeli o taką rzutkę, jeżeli zaliczkowanie danego miejsca. W tamtym roku, jak rozmawialiśmy o tym z graczami, no to każdy stwierdził, że rzeczywiście to ma sens i fajnie coś takiego zrobić. Nie przejmować się tym, co tam Lilith próbowała, jakby tak powiedzieć, troszeczkę wymusić na nas. Więc po prostu stwierdziliśmy, że w tym roku zrobimy właśnie taką opcję, że każdy będzie w ankiecie będzie podany numer konta, każdy tam to będzie kwota prawdopodobnie między 20 a 30 zł. Jeżeli coś się zmieni, to tylko z tego względu, że na przykład będą jakieś większe wymagania zaliczkowane danej restauracji pubu. I to będzie taka zaliczka, która będzie też do wykorzystania oczywiście na każdą osobę, jakby tak powiedzieć, w barze. Jeżeli się uda zrobić to tak, jak zrobiliśmy w Bolku, czyli kwestia tego, że tam będzie jakieś takie, no, przystawki, czy jakieś jedzenie, wiecie, na stole, a każdy będzie mógł sobie potem domówić jakiś dodatkowy alkohol, tak jak chłopaki robili to z 1958, jak to robiła ekipa też tam z 2732, 2658, no, każdy robił, wiecie, jak uważał najlepiej dla siebie, więc jeżeli to tylko jakby tak powiedzieć nam wypali, to po prostu wam tutaj dam jak najwięcej informacji. Jeżeli chodzi o nagrody i czy też te rzeczy, które nam wysyłają, powiem wam, że chyba wszystko jest podobnie. Nie wiem, czy coś nowego będzie. Zapytali się mnie, czy coś tam sugerowałem, czy sugeruję jakieś rzeczy, żeby nam dosłali coś innego. Oczywiście im napisałem parę, jakby tak powiedzieć, takich informacji, które fajnie by było, żeby też dostać. Też zasugerowałem, że jeżeli mają na zbiciu poduszkę Leo, to przypuszczam, że która była na Prima Aprilis, ale przypuszczam, że ktoś się na pewno na to znajdzie. Podpytałem też o poduszkę Artemizji, bo powiem, że po ostatnim Boomfire'ze, nawet wiecie, ile miałem pytań z zagranicznych graczy, jak widzieli, że byłem na takim zjeździe Boomfire, czy mam tą poduszkę Artemizji, nie? Nawet jak rozmawialiśmy ostatnio na Content Creator z czekaj, jak ona miała ta Wietnamka, która tam u nich Wietnamka to jest chyba Hardy, kurde, Era? Nie. Kurde, nie przypomnę sobie niku. Ogólnie jak z nią rozmawiałem, to właśnie ona pokazywała, że ma z Artemizji i tam poprzedniego była chyba jakby takie tło z Rise of Kingdoms jakieś tam było. Ona też to dostała u nich, jak pierwsze chyba były takie organizowane jakieś spotkania. Więc się śmiałem, że no teraz wypadałoby coś takiego do Polski wysłać, jak tam pisałem z Dymitrem, który teraz odpowiada za Boomfire. No i też jakby tak podpowiedziałem, że no, jeżeli będziemy mieli lokal, to będzie dużo osób, no to poza flagą fajnie by było też, żeby były te banery, więcej kwestii, jeżeli chodzi o koszulki, większa różnorodność tych rozmiarów, no i też, żeby było opcja tych takich fajniejszych nagród, jak, nie wiem, podkładki pod myszki, złote głowy, kubki, żeby więcej, żebyśmy to dostali, no bo w tamtym roku się, jakby tak powiedzieć, tym bardziej powiedzieliśmy też dla osób, które głównie to organizowały, a resztę rozdawaliśmy wam, no bo mniej tego dostaliśmy, też było mniej osób zgłoszonych, no bo wiadomo, że się ta lista chyba tam zmniejszyła do 20 paru, ostatecznie nas było 25 osób, może nawet więcej, no bo wiem, że ktoś tam też przyszedł, nie? Dobrze pamiętam, że ktoś tam też przyszedł z poza listy, po prostu zadzwonił, czy może wpaść i wpadł. W tym roku będziemy się starać tak po prostu, że osoby, które się, jakby tak powiedzieć, wypełnią tą ankietę, którą ja wrzucę na Google, podajecie tam, będziecie tam na pewno mieli podanie imię, nazwiska, będzie też kwestia aplikacji pod względem RODO, czyli też będziecie mogli sobie tam, jeżeli chcecie przeczytać a propos RODO, że po prostu wyrażacie na to zgody, jeżeli chodzi o wasze dane. Głównie tu chodzi tylko o imię, nazwisko, no bo ID mi się zdaje, że z gry, też skąd jesteście, z jakiego KD, czy tam miasta, to mi się zdaje, że jest ok. Jeśli ktoś będzie chciał jakiś tam numer telefonu do siebie podać, to będzie już wasze dobrowolne, to nie będzie wymagane w ankiecie. No i z tego sobie zlepimy ekipę. No i też tam będzie oczywiście podany link, gdzie będzie opisany, jakim tytułem najlepiej zaznaczyć jakby tą opłatę. No i to oczywiście przeznaczymy na tą pierwszą jakby zabawę, pierwszą wpłatę dotyczącą zaliczki.
Bo większość firm tego, z tego co się dowiedziałem, tam jakoś tam wymaga. Niektórzy mówią, że z jednej strony może nie trzeba było, ale z drugiej strony fajnie jak coś daje, bo jak coś tam się wykrzaczy, to oni tam mogą nam to wrzucić na barze lub też mogą nam to oddać. No różnie, wiecie, każdy restauracja, puby inaczej podchodzą. No ale tak jak mówię, no muszę mniej więcej już to zaczynać, chcę tylko mieć potwierdzenia z 3 różnych źródeł. No i co? No i mam nadzieję, że będzie nas dużo. Tym bardziej teraz na Śląsku. W tamtym roku dużo osób mówiło, nie ma na Śląsku, do Warszawy muszę jechać, spać i tak dalej. Co to będzie, nie? Ja uważam, że nie było źle. Warszawa była naprawdę fajnym spotkaniem. Katowice mam nadzieję, że będą jeszcze lepszym. Próbowałem załatwić miejsce w dość takim znanym miejscu w Katowicach, w Cybermachinie. Rozmawiałem tam nawet z nimi i zobaczymy, co szefostwo tam podejmie, bo oni tam nie mają tak dużo miejsca na, jakby tak powiedzieć, na tyle osób. Zobaczymy, co wymyślą, no bo tutaj nie dostałem jeszcze takiej konkretnej odpowiedzi, tym bardziej, że szefostwo się miało do mnie odzywać. Bo rozmawiałem tylko z, jakby tak powiedzieć, z osobą taką niedecyzyjną wtedy. A wiem, że w maju mają mieć jakiś remont, więc pytanie, czy oni tam do końca czerwca się wyrobią i czy po prostu nas pomieszczą. W Cybermachinie jest na tą chwilę moim zdaniem fajnie, ale są opcje takie, które możemy jakby tak gdzieś niedaleko centrum i potem na przykład wieczorem, kiedy gdzieś koło 24, pierwsze będziemy mieli wyjść z danej imprezy, lub też z pubu możemy pójść sobie na ulicę Mariacką. Kto Katowice zna, to wie, że Mariacka jest fajną ulicą do jeszcze spędzenia czasu wieczornych, tam 2-3 godzin z ekipą. Więc co? Mi się zdaje, że chyba tyle a propos Boomfire Gathering drugiej edycji. Na razie wam przekazuję takie informacje, które mam, które dostaję, które staram się zorganizować i jeżeli to wszystko wypali, no to w tym roku ten Boomfire będzie końcem czerwca. Jeżeli będą jakieś zmiany, to będą tylko związane, jeżeli chodzi o różne, nie wiem, opcje, które będzie chciała na przykład Lilith jeszcze tam wyjaśnić, chociaż mi się zdaje, tam już nie ma co do wyjaśnienia. No i też kwestia, jeżeli chodzi o lokalu, że tam by się coś musiała data zmienić, lub też kwestie tam tych opłat, więc tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, dzięki wielkie, że się tutaj przez cały czas rozwijamy razem i pchamy to do przodu. Dzięki za wsparcie w ostatnich dniach i mam nadzieję, że ci, którzy mnie oglądają, albo ci, którzy będą chcieli się spotkać i pogadać o grze, ogólnie o wszystkim związanym z rozrywką i nie tylko. Zobaczymy się w Katowicach. Mam nadzieję, że będzie duży odzew, tym bardziej, że dajemy to info dużo wcześniej niż dawaliśmy ostatnio, bo chcemy, żeby każdy miał jakiś tam czas do ogarnięcia swojego czasu. Żebyście byli, nie? Jeżeli nas będzie więcej, będę w szoku, ale no, ja liczę tak między 25 a 50 osób, bo to zawsze coś tam się wykrzacza, wiecie, w trakcie, nie? Więc trzymajcie się, na razie, hello.